Yarışsa tulpar adırdan, jayılıp kuyruk jal geler. Yarışsa tulpar adırdan, jayılıp kuyruk jal geler. Armanga saldın böbögüm, ajaldı bardık can görür. Hayla çok tağdır şeken, apana salam ayta gör. Sağındı senin Akçoltoy, sangır kız jurtun Baykelen. Aman bu jurtun salamat, aman da şun amanat. Yesen bir jurtun salamat, yesen de şun amanat. Jügür beldin içinden, jürsün bir bolmak salamat. Görkönüm Akçoltoy'un, gözlerim öldür karagat. Erçip kettin apamda, harman gün mamalap. Attın ay kayda gettekin, bizdin Akçoltoy degen mamalap. Esime düşüp tay gelir, yemin Akçoltoy degen kan terer. Elime sunup perişke, senin iki sözünden bal derer. Hattın ay dombur üyrenip, sen bolup tursun can çever. Hemen ula pereyin kazakçan, uğup erişse Baykelen. Catabı elim salamat, caynazınırım savalap. Topçu kölördün içinden ak kevin sunsun eline. Akçoltoy attı abalak. Haytkanın ağaras bolso, akından akın jaralat, asıldan asıl jaralat. Hapamdın este bazırda, hayran bir jürek kanalat. Hap kettin acala kırın al barbız deger. Güçtön soň alıp ketet eken çamalap. Yeneden kalgam ayrılıp, ertenki günden aybıgıp, can dünem tartıp alamat. Görkömdü bala жүzümdü, göz yaşım juğan salalap. Biro kartına jarık iz bergen, adaşbas kılıp tüz bergen. Apaga kılam kanagat. Jügürgön kızıl tilinden, jürökö sana kadalat. Kaygırtkan ısık tamçıga, kayradan karek kamalat.
Бирок bir кезде кеткен убакты bir эстеп коюу аманат. Томпойгон кезди сурасаң, топ жооп кылсам сагабат. Апа кем менен кетиптир, менин андагы кезим мамалат. Айттырбай келген кырсыктан, апаңдың эрчип узадым. Бар балаңдап жүрчелең, байкабай кырсык тузагын. Туягын калсаң эмне деп түйшөлөм ичтен ызамын. Жалбырак байлап мөмөлөп, жашылдан сачып бутагын. Өзгөчө жардан алгансың, өчүрбөй сүйүү тутамын. Чын сүйгөн жарың изартты, чыгарбай кетти кучагын. Аэропорт болсоң акырет, ак сүйүү болдуң учагың. Ээрчишип кетип калдыңар, экөөңө бирдей кусамын. Кудалаш кеттиң артыңан, уларың эле шаңшыган. Элдин уулуң аталып, эл мирбек эле таңшыган. Есіл қайран ал кеттің, эстод арткан дартынан. Сайырбек байкем ал кетти, зар болуп достун артынан. Андан соң тажың илдетке алдырдык көптү калкыман. Чубагажы кеткенден кемпир ыйлап, чал ыйлап, келин ыйлап, бал ыйлап. Карагай ыйлап, тал ыйлап, караган бардык жан ыйлап. О Кудай бизди кечир деп олтуруп калдык абайлап. Илдеттен сактай көргүн деп иш кылып калдык абайлап. Басак жолтой кыйыным, барбайган эрке мурунум. Элге айткан бул ырлар, эфирдин карытып кылымын. Жазмышка жазса көрөрбүз, жараткан Аллаң улугун. Бул дүйнө түбөлүк эмес, буйрар бир күн булуңун. Агырык аткарып берчиң ак жолтой, бизге апа кеңдин бир ырын. Ысык көл касиеттүү энем менин, тартпаса тузуң мени келербедим. Тарыктын санжырасың калчагандай, толкунга толуп турат кемерлериң. Окшошуп көйнөгүңө көгөргөнүм, өзүңдүн кызың болчу энем менин. Деп айткан кайран энем көз жумарда, көлүмдү көрүп барып, көлүмдү көрүп барып, неге өлбөдүм. Чыгардың манасчынын берендерин, күчүнүн сен чыгардың чеберлерин. Акындан алы кулга жолдош болуп, таптадың поэзия кемеңгерин. Ыйык көл касиеттүү энем менин, түбүңө канча тарых чөгөрбөдүң.
Jannatım beşinde sunsa pendem, men senin bir tamçına, men senin bir tamçına teğerbedim. Bağımdı sen açpasan tögörbedim, enemden körbөгönday senen gördüm. Ömürlük jarımdı ta börönüңdөн, sezersin köşөгömdүн kөгөрgөнүn. Tuzumdu tügöt sallam eger menin, el jurtum keresimdi elerбедиң. Tolkugan tolkunuңдун үнүн угуp, buyursun jegingde gömөр jerim. Dep aytkan hayran mayra göz jumarda, gölüme jetip barıp, gölümdü görüp barıp ne gölbödüm. Bale, alqыс айталы, рахмат айталы. Эки акын кетпей турсаңыздар. Акжол Канатуулу, Баян Акматов. Урматтуу айтыс сүйүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүнкү айтыс 12 декабрь кыргыз адабиятынын күнүнө карата атайын өткөрүлүп жатат. Барыңыздардын батаңыздар ушул жаштарга тесинде эле.